זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא אינמיטן די תקנה אז אויב א גזלן געבט צוריק די, אויב א גזלן געבט צוריק די גזילה, תקנת השבים, אויב ער קומט אליין צוריק, אויב איינער קומט אליין צוריק געבן די גזילה איז דא א תקנה מען זאל נישט נעמען פון אים. האלט מען דא תא שמע גזלנים ומלווה בריבית, אף על פי א גזלן אדער א מלווה בריבית יעצט די הלכה איז אז ריבית, צדיק ד' עמוד ב', ריבית האט א דין פון גזילה, די די part די ריבית חלק איז אפילו זיי מען האט גובה געווען פון זיי אף על פי שגבו, אפילו זיי האבן עס שוין גענומען זיי האבן שוין גובה געווען, דאס מיינט אז אפילו די גנב האט שוין גע'גנב'עט און די מלווה בריבית האט שוין באקומען זיין חלק פון ריבית, איז מחזירים דארפן זיי צוריק געבן. פיין. פרעגט די גמרא גזלנים מאי שגבו איכא, וואס הייסט גבו? אי גזל גזל אי לא גזל לא גזל, וואס מיינט גבו? וואס מיינט גובה געווען? א גזלן איז נישט גוזל, א גזלן איז נישט גובה, right? אויב גנב'עט ער האט ער גענומען, אויב האט ער נישט, וואס הייסט אף על פי שגבו? ווי קענסטו זיין א גזלן אויב דו האסט נישט גובה געווען? אלא אימא הגזלנים, וועלכע מין גזלנים איני מלווה בריבית, וואס איז די הלכה, אף על פי שגבו, אפילו די מלווה בריבית האט גענומען, ער האט געקומען גובה זיין זיין חלק אין ריבית, איז נאך אלץ מחזירין, דארף ער עס צוריק געבן. יא, ער דארף עס צוריק געבן. אויב דו וועסט צוריק קוקן, all the way תנו רבנן אויבן שטייט, הגזלנים ומלווה בריבית שהחזירו, אין מקבלין מהם. והמקבל מהם אין רוחם נוחה הימנו. פארוואס האט תקנת השבים ער זאל תשובה טון? איז אויב אזוי, ווי דא שטייט אז איינער האט באקומען ריבית טויזנט דאלער פאר א חוב, דארף דארף ער עס צוריק געבן, דארט שטייט אז מ'טאר עס נישט נעמען, זאגט די גמרא מחזירים ואין מקבלים מהם, ער דארף עס צוריק געבן ווייל דו טארסט עס נישט נעמען. אלא מה מחזירים לצדי שמים? פשט איז אזוי, ער דארף, לאמיר דא פשוט מסביר זיין וואס דא גייט פאר, איך האב דיך פארבארגט געלט, איך האב דיך פארבארגט 5000 דאלער, דו דארפסט מיך צוריק געבן 6000 דאלער, און די הלכה איז אז אפילו דו האסט מיך שוין געהאט געצאלט 6000 דאלער, דארף איך נעמען די טויזנט, דארף איך, אז די הלכה איז אז איך דארף דיך יעצט גיין צוריק געבן די טויזנטער. דאס מיינט אף על פי שגבו, אפילו איך האב באקומען שוין די טויזנטער, און בעצם ס'איז דערנאך די עבירה איז שוין געטון געווארן, איז איך דארף עס דיך צוריק געבן. די טויזנטער. זאגט די גמרא ס'איז קעגן די גמרא פריער, די גמרא פריער האט געזאגט אז מ'דארף נישט צוריק געבן די טויזנטער. זאגט די גמרא ניין, איך דארף עס צוריק געבן. איך דארף עס צוריק געבן ווייל ווייל ס'איז דיין געלט, איך בין א גנב, איך טאר נישט האלטן די טויזנט דאלער. יעצט דו, חזל זאגן דו זאלסט עס נישט נעמען, אבער איך דארף עס דיך צוריק געבן. ווייל דאס איז די תשובה, די תשובה איז אז איך האב געבארגט ביי ריבית, איך דארף צוריק געבן די געלט פון ריבית. פיין. יעצט נאכאמאל, אוודאי אויב דו נעמסט מיך אין דין תורה, קענסטו מיך נעמען אין דין תורה. די גאנצע idea דא איז פון תקנת השבים איז אויב א מענטש אליין קומט צוריק געבן א גניבה, דעמאלטס איז דא cases ווי מען זאגט okay געב עס נישט צוריק. ווייל כ'האב מורא מ'וועט מאכן א תקנה מ'דארף צוריק געבן די זאך א לאנגע קיין קיין מ'קען נישט צוריק געבן גארנישט. איז די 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 תקנה נישט אז דו קענסט נישט נעמען איינעם אין דין תורה פארקערט דו האסט לאמיר זאגן די 6000 דאלער נאכדעם נעמסטו מיך אין דין תורה און דו זאגסט okay דאס געב מיך צוריק טויזנט דעמאלטס קענסטו נאר אויב איך קום אליין תשובה טון תא שמע הרועים והגבאים והמוכסים רועים זענען א רועה בהמה טאקע וואס מ'האט געשמועסט זענען גזלנים ווייל זיי פאשן אויף פרעמדע פעלדער. גבאים זענען tax collectors, מוכסים זענען אויך tax collectors, אבער מוכסים זענען זענען tax collectors פאר זענען freelancers זענען פאר פערסענט, meaning א גבאים זענען איינגעשטעלט זיי באקומען א וועידזש, מוכסים זענען טוען עס אליין און זיי דארפן געבן די קען לאמיר זאגן ס'איז בעצם זיי bid ן אויף די שטאט אז און זיי די גאווערמענט זאגט okay פון די שטאט אונז רעכענען אונז דארפן באקומען פינף מיליאן דאלער taxes איז ער גייט אריין אין די שטאט ער דארף supply ען פינף מיליאן דאלער taxes איז די גאווערמענט ווייסט אז עס גייט אריינקומען זעקס אדער זיבן מסתם ער גייט אריינברענגען צען יא ווייל הכל ריווח ער דארף נאר געבן זיין פינף דאס איז די ער איז א private contractor איז די איז די איז דאס א מוכס על כל פנים די אלע דריי זענען גנבים ווייל זיי אלע נעמען וואס מען טאר נישט נעמען איז תשובות איז כשר. זיי קענען נישט תשובה טון, פארוואס? ווייל זיי ווייסן נישט פון וועם זיי האבן גענומען. איינער וואס איז געווען א tax collector דא אין די שטאט, און ווייסט ער נישט פון וועם ער האט גענומען taxes. אוודאי tax אליין מעג ער מעג ער מעג ער נעמען, ווייל מען איז מחויב צו געבן taxes. נאר נאר די וועג ווי אזוי ער מאכט זיין געלט איז אז ער overpriced געוויסע מענטשן, און יא, פארשטייט זיך, ס'איז אזוי די סיסטעם. אז פון זיין חבר העט ער נישט נעמען, און ער העט נעמען דאפלט פון א צווייטן. דאס איז די idea. איז פארוואס איז איז וועגן דעם קען ער נישט תשובה טון ווייל ער געדענקט נישט פון וועם ער האט גענומען וואס ער האט גענומען וויפיל ער האט גענומען, שווער תשובה צו טון, אבער מחזירין ומכירין, פאר דעם וואס ער ווייסט דארף ער צוריק געבן. זאגט די גמרא, זאגסט דאך אמרי מחזירין ואין מקבלין מהם, זאגסט דאך ביי א גנב אז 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 מ'נעמט נישט פון אים, אלא למה מחזירין? לצד השמים. מיינט די גמרא פארשטייט שוין די תירוץ. די גמרא וויל צוקומען אז okay, פריער האסטו מיר געזאגט אז דאס מיינט מחזירין, מחזירין מיינט אז ער דארף געבן, מען נעמט נישט. פריער האט די תירוץ געארבעט, אבער דא גייט עס נישט ארבעטן ווייל דא שטייט יכול המעיט תשובתן קשה. אויב די גאנצע סיבה פארוואס ער דארף נאר ער דארף, אויב די גאנצע סיבה פארוואס מען דארף, בעצם אזוי, בעצם מען טאר לכתחילה נישט נעמען פון אים גארנישט, קיינער טאר נישט נעמען פון אים, איי פארוואס דארף ער צוריק געבן, ווייל ער דארף ווייזן אז ער אז ער איז א גוטער מענטש, נו, איז ווען ער האט די option האט ער די option, ווען ער האט נישט די option האט ער נישט די option, מאכסט תשובה איז קשה, basically דער מענטש קען נישט תשובה טון, ווייל ער ווייסט נישט צו וועם צוריק צוריק צו געבן די געלט, דאס איז די פראבלעם. אויב די גאנצע זאך דא איז סך הכל אז ער געבט און מען נעמט נישט צוריק, פאסט נישט צו זאגן תשובה איז קשה. ועוד, אימא סיפא ושאין מקרין יתמי בצרכי ציבור. די גמרא זאגט אזוי, דו ווייסט פון וועם דו האסט גענומען, קענסטו צוריק געבן. דו ווייסט נישט, איז דו ביסט א גביר, האסט געמאכט אפאר מיליאן דאלער די לעצטע פאר יאר, איז בוי, בוי, דעמאלטס איז די גרויסע צורך געווען בורי שיחין ומערות, בוי גרויסע water fountains, water sources, עס זאל זיין פאר די שטאט, היינט וואלט איך געזאגט בוי א gym, א swimming pool, א בית מדרש, whatever, מען זאל בויען זאכן פאר די תועלת פון פאר די כלל, אזוי קענסטו דיך רעכענען אז די מענטש וואס דו האסט בא'גנב'עט איז געקומען שווימען אין די pool אפאר מאל, און אזוי האסטו compensated, יא, אזוי האסטו אים צוריקגעצאלט. איז למעשה זעסטו דא אז מען דארף צוריקצאלן, די idea איז שטייט דא בפירוש, פאר דעם וואס דו ווייסט דארפסטו צוריקצאלן, פאר דעם וואס דו ווייסט נישט דארפסטו מאכן public זאכן, איז כ'האב געמיינט די גאנצע צייט אז עכט עכט מען געבט גארנישט צוריק, ס'איז נאר symbolically אז מען געבט צוריק. זאגט די גמרא, יא ועוד אימא סיפא ושאין מקרין יתמי בצרכי ציבור, והאמר רב חסדא וואס מיינט בצרכי ציבור בורא שיחין ומערות, זאגט די גמרא לא קשיא כאן קודם תקנה כאן לאחר התקנה. דא וואו ס'שטייט אז מען דארף נישט צוריק געבן די ברייתא פריער איז נאך די תקנה, אבער אלע ברייתות וואס מען האט געזען ביז יעצט אז די מענטשן דארפן צוריק געבן, דאס אלעס רעדט לפני התקנה. די תקנה איז שוין וואס אונז האבן געזען אז מען זאל מענטשן זאלן קענען תשובה טון אז יא, פיין. והשתא דאמר רב נחמן בשאין גזילה קיימת. רב נחמן למעשה האט איינגעזעצט די די גאנצע תקנה רעדט נאר ווען די ווען די גזילה איז שוין נישט דא, meaning איינער גע'גנב'עט אפאר יאר צוריק, ער האט גע'גנב'עט, ער גנב'עט א קאר, יעצט די קאר איז שוין נישט דא, יעצט מאכט ער אפ ער וויל תשובה טון, גייט ער צו צו א מענטש, און ער זאגט אים okay, איך האב גע'גנב'עט דיין קאר, דא נעמסטו 5000 דאלער פאר די קאר. איז די הלכה איז די געלט די געלט טאר מען נישט נעמען, אויב די קאר איז נאך דא דארף ער צוריק געבן, די גזילה קיימת דארף מען צוריק געבן, רבי נחמן מאכט א חילוק, ער זאגט אז גאנץ תקנת השבים איז נאר די תקנת השבים אז ווען איינער קומט אליין תשובה טון אז מען זאל נישט נעמען פון אים די געלט, דאס איז נאר ווען אין גזילה קיימת, אויב גזילה קיימת, אויב די גזילה איז נאך דא, דארף ער צוריק געבן די גזילה, איז אויב אזוי פשוט, איז די אלע פלעצער ווי מען האט גערעדט אז ער קען נישט תשובה, אז אז מען נעמט יא צוריק פון אים, רעדט מען פון גזילה קיימת, און די אלע פלעצער ווי נישט רעדט מען אין גזילה קיימת. איז דא זאגן מיר והשתא דאמר רב נחמן בשאין גזילה קיימת אפילו תימא אידי ואידי לאחר תקנה, לא קשיא כאן בגזילה קיימת כאן בשאין גזילה קיימת, זאגן מיר והא אבניה דגזילה קיימת היא. די גאנצע תקנת השבים האט מען דאך געשמועסט א מעשה מיט א מענטש מיט די ווייב וואס ער האט געזאגט איך וויל גיין צוריק געבן אלע מיינע גזילות האט מען נעכטן געשמועסט יא? און די ווייב האט אים געזאגט אויב דו גייסט צוריק געבן אלע דיינע גזילות אפילו דיין גארטל וועסטו נישט האלטן פאר זיך, דיין belt יא? איז דארט רעדט מען דאך אז ער האט דאך די belt יא? זי זאגט דאך אים אז דיין belt וועסטו דארפן צוריק געבן, דו האסט דאך מיך יעצט געזאגט אז די belt דארף מען טאקע צוריק געבן, meaning תקנת השבים איז קיינמאל נישט געווען אויף די belt, אויף עפעס איז בענד, תקנת השבים איז געווען basically אויב דו האסט פארקויפט די belt איז דארפסטו נישט צוריק געבן די געלט. אויב דו ווילסט תשובה טון. אבער אויף די belt אליין דארפסטו צוריק געבן, און דארט לכאורה מביא נישט אזוי אין די מעשה. right? ווייל דארט איז מביא אז זי זאגט אים אויב דו האסט תשובה טון אז דארף מען צוריק געבן די belt. כ'מיין אין הכי נמי מ'ליינט נישט מאי אבניה דמאי אבניה. פיין. פרעגט די גמרא וכל היכא דגזילה קיימת לא עבוד רבנן תקנתא? זאגסט מיך יעצט basically אז די גאנצע תקנת השבים איז נישט, האסט basically געהאקט תקנת השבים אין האלב. האסט געזאגט אז יעדע מאל די גזילה נאך בעין דארפסטו עס צוריק געבן, און אויב דו געבסט עס צוריק קען מען עס נעמען, ווייל נישט דאס איז תקנת השבים. תקנת השבים איז אז ווען איינער קומט תשובה טון אויף א גזילה וואס איז שוין נישט בעין, אז מען נעמט נישט פון אים די געלט. איז אויב אזוי, איז און מען האט געלערנט א משנה נישט אזוי, ווייל מריש דגזילה קיימת היא ותנן, מריש איז א גרויסע beam, ווייל המריש הגדול שבנאו בבירה, אויב איינער האט אריינגעבויט א גרויסע beam אין זיין הויז, איז די הלכה איז שיטול דמיו מפני תקנת השבים, אז דארט איז די הלכה איז אז ער דארף נישט צוריק געבן די beam אליין, ער געבט די געלט מפני תקנת השבים, דאס מיינט אז די beam בעצם קען מען צוריק געבן, ס'איז בעין, מען קען עס צוריק געבן, אבער דעמאלטס דארף מען צוווארפן די הויז, איז וואס מען זאגט אים איז דו קענסט געבן געלט אפילו בעצם ביסט מחיוב נישט קיין שינוי, ביסט מחיוב צוריק צו געבן די beam אליין, דארט לאזט מען אים געבן געלט, זעסטו דא אז ס'איז יא דא א תקנת השבים. אפילו אין א אופן ווי די גזילה איז יא קיימת. יא רב נחמן זאגט דאך אז ווען ס'איז דא גזילה קיימת דארף מען צוריק געבן די גזילה בעין. דא זעהסטו אז גזילה איז קיימת און מ'דארף עס נישט צוריק געבן. זאגט די גמרא יא, שאני התם כיון דאיכא פסידא דבירה שוו רבנן כדליתא. דארט איז די בימה שוין נישט דארט, די בימה איז שוין נישט דא, meaning די I'm sorry, די בימה איז, אפילו די בימה איז דא, היות די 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 איינציגסטע וועג צוריקצוגעבן די בימה איז צו ווארפן די הויז און דאס איז א גרויסע פסידא, האבן חזל גערעכנט כאילו די בימה איז נישט דא, יעצט נישט אינגאנצן, ווייל תקנת השבים וואלט געווען אז די מענטש קומט תשובה טון דארף ער לכאורה גארנישט צוריקגעבן, דא ער דארף צוריקגעבן, זעט זיך אויס די פשט אזוי, די בימה איז בעין, ממילא דו דארפסט צוריקגעבן די בימה, יעצט איך זאג דיך אזוי, ס'איז דא א געוויסע תקנת השבים אז היות ס'איז דא דא א גרויסע פסידא גיב נישט צוריק די בימה גיב די געלט. דאס איז מה שנוגע צו תקנת השבים פון צוריק געבן די גזילה. תנו רבנן, ס'איז געשטאנען אין די משנה אזוי, גזל פרה מעוברת וילדה. איינער גע'גנב'עט א פרה מעוברת און וילדה, וואס איז די הלכה וואס איז געשטאנען אין די משנה? אז מען צאלט דמי פרה העומדת לילד, יא, און דמי די גיזה דארט, יא, דמי רחל העומדת ליגזז. יא, מען צאלט די, איינער גע'גנב'עט א פרה מעוברת, יעצט דא געווארן א שינוי, יא, דא געווארן א, עפעס א change איז דא געווארן, ווייל די baby איז, די baby האב איך נישט גע'גנב'עט, ער גע'גנב'עט די מאמע, איז וואס מען צאלט איז אזוי, די, לאמיר זאגן, די פרה, א פרה העומדת לילד איז ווערט 700 דאלער, א מאמע מיט א baby איז ווערט טויזענט דאלער, איז ער דארף צאלן 700 דאלער, יעצט א נארמאלע בהמה איז ווערט 500 דאלער, ער צאלט 700 דאלער, דאס מיינט אז אז ער דארף צאלן פאר בהמה וואס איז שוין אין די process, וואס גייט naturally האבן א baby, איז ממילא איז איז דאס דארף ער צאלן, אזוי איז געשטאנען אין משנה, יעצט וועלן מיר זען א מחלוקת תנאים, תנו רבנן, הגוזל רחל וואס איז אנגעלאדנט מיט צמר. וגזזה און ער האט עס אפגעשניטן. פרה מעוברת וילדה און איז וילדה משלם אותה ואת גיזותיה ואת ולדותיה דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט מען דארף צוריק געבן די גאנצע package אלעס בעין. דארפסט נעמען די מאמע מיט די קינד בעין און צוריק געבן. דארפסט נעמען די בהמה מיט די וואל אפילו די וואל איז געווען א שינוי דארפסט אלעס צוריק געבן בעין. okay רבי יהודה אומר גזילה חוזרת בעיניה meaning די עצם בהמה גייט צוריק אבער די rest גייט נישט צוריק, דאס די rest איז דיינס האסט קונה געווען בשינוי. רבי שמעון אומר רואים אותה כאילו שומא אצלו בכסף. רבי שמעון זאגט אז די בהמה לכאורה גייט צוריק בעין, אבער מען רעכנט די לכאורה מיינט רבי שמעון צו זאגן אונזער משנה sound זייער שטארק ווי רבי שמעון, מען רעכנט מען זעט וואס די value פון די געלט וואס די וואל איז געווען, כאילו עס איז געווען געלט, און דאס צאלט מען צוריק, meaning לכאורה ווי מען לערנט יעצט איז איז אזוי, ר' מאיר זאגט, דו האסט גע'גנב'עט א פרה מעוברת וילדה, דארפסטו צוריק ship ן די מאמע מיט די baby צוזאמען. רבי יהודה זאגט אז דו דו נעמסט די מאמע שיקסטו צוריק, און די baby לכאורה דארפסטו צאלן די געלט. רבי שמעון זאגט sort of די זעלבע זאך, אז נאר אין די גמרא גייט מען מסביר זיין באלד די חילוק צווישן ר' מאיר רבי שמעון און רבי יהודה. לכאורה זאגן זיי בערך די זעלבע זאך אז מען געבט צוריק די מאמע נאר נישט די baby, און די baby דארף מען געבן די געלט. פיין, יעצט לאמיר אדורך טון ר' מאיר אביסל, פאר מ'גייט זען די חילוק צווישן רבי יהודה מיט רבי שמעון. איבעיא להו, מאי טעמא דר' מאיר? וואס האלט ר' מאיר? פארוואס זאגט ר' מאיר אז מ'דארף צוריק געבן די מאמע מיט די baby אינאיינעם? לכאורה איז דאך דא דא ער האט קונה געווען בשינוי, right? איז זאגט די גמרא, אילימא דארף מען דא צולייגן. ניין, זאגט די גמרא משום דקסבר, אה, ניין I'm sorry, משום דקסבר שינוי במקומו עומד, או דילמא, פשט איז אזוי, ס'דא דא צוויי options, אדער, וואס האלט ר' מאיר דא? וואס איז דא געשען? וואס די case איז קלאר, right? ס'דא א בהמה וואס איז פול, וואס האט 300 דאלער ווערט פון וואל אויף זיך בשעת איך האב גע'גנב'עט. יא? יעצט, איך האב אפגעשוירן די וואל, דאס איז א שינוי. איז בעצם מן הדין, וואס אונז האבן געלערנט ביז יעצט, אויב איך האלט שינוי קונה, די וואל איז מיינס. ר' מאיר זאגט דארפסט צוריק געבן די בהמה מיט די וואל, לכאורה האלט ער שינוי אינו קונה, option number one, option number two האלט שינוי קונה, נאר עס איז א קנס. דו האסט דא אריינגעארבעט, דו האסט דא געטון, I'm sorry, דו גייסט נישט דא יעצט פארדינען וועגן דו ביסט א גנב, געב צוריק די וואל, איי על פי הלכה, טרוקענע הלכה איז די וואל איז מיינס ווייל שינוי קונה, נישט קיין נפקא מינה, נישט קיין הפקר וועלט, דו קענסט נישט גנב'נען, so אפילו מן הדין איז ער מודה אז שינוי קונה, און די שינוי קונה וואלט געמיינט אז דו דארפסט בעצם צוריק צאלן די value נישט די וואל אליין, למעשה ווילן חזל זאל נישט דאס. דאס איז די, אונז ווייסט מען נישט. דאס איז די איבעיא. איבעיא להו מאי טעמא דר' מאיר משום דקסבר שינוי במקומו עומד, או דילמא בעלמא שינוי קונה. והכא קנסא הוא דקא קניס. למאי נפקא מינה? וואס איז א נפקא מינה וואס די טעם איז? דארפסט anyway צוריקגעבן די בהמה מיט די וואל, וואס איז די לומדות א נפקא מינה? זאגט די גמרא להיכא דקא מכחיש, זייער פשוט, וואס איז אויב דו האסט גע'גנב'ט א בהמה וואס איז געווען ווערט 500 דאלער איז געווארן ווערט 300 דאלער, גייט ר' מאיר זאגן אז דו קענסט צוריקגעבן די זעלבע בהמה ווייל שינוי במקומו עומד, איז יענעמ'ס בהמה basically ביי דיך אינדערהיים האט פארלוירן value, אדער אדער ניין, אדער האלט ר' מאיר שינוי קונה און דאס מיינט אז דו דארפסט צאלן וואס דו האסט גע'גנב'עט די 500 דאלער. די נפקא מינה איז ריזיג. פשט איז אזוי, איינער האט גע'גנב'עט א בהמה פון 500 דאלער, צוויי זאכן קענען געשען, אדער קען די בהמה יעצט ווערן ווערט 700 דאלער, און איז דעמאלטס זיך, meaning דורך א שינוי איז ער ווערט 700 דאלער ווייל ער האט געהאט א baby, איז דעמאלטס זיך זאגן אזוי, אויב איך האלט שינוי קונה, איז איך האלט די 200 דאלער איך געב דיך 500 דאלער, right? אויב האלט איך שינוי אינו קונה די גאנצע 700 דאלער גייט צוריק צו דיך. יעצט אויב אויב דו האלטסט שינוי אינו קונה די flip side אויך, איז אמאל גייסטו מאכן טאקע 700 דאלער. אמאל ווען די בהמה ווערט value 300 דאלער איז דעמאלטס too bad דארפסטו צוריק נעמען די זעלבע 300 דאלער. דאס איז די שאלה. יעצט לויט די ערשטע צד וואס אונז האבן געזאגט אז ר' מאיר האלט אז שינוי קונה נאר ס'איז א קנס, איז דעמאלטס איז ווען ער זאגט זיין א קנס איז ווערט עס 700 דאלער, אבער אויב די בהמה גייט אראפ אין value איז דעמאלטס ער דארף צאלן 500 דאלער כשעת הגזילה ווייל ס'איז געווען א שינוי. יא, זייער פארשטענדליך. תא שמע. גזל בהמה והזקינה. ער גנב'ט א בהמה און ס'איז עלטער געווארן. יעצט אלט ווערן, אזוי ווי געוויסע מענטשן דא ווייסן, איז irreversible. יא, ס'איז irreversible damage. דאס מיינט אז ס'גייט נישט צוריק. איז דער איינער געגנב'עט א בהמה at its prime, איינער געגנב'עט איינער געגנב'עט א בהמה at its prime, איז יעצט, איך האב עס געהאלטן פאר די צוויי יאר, יעצט גיי איך דיך צוריק געבן א זיידע בהמה, דאס איז גארנישט ווערט. meaning ס'איז נישט גארנישט ווערט, אבער ער האט געגנב'עט די most important, איז יעצט וואס דארף ער צוריק געבן? דארף ער צוריק געבן די בהמה וואס ער האט געגנב'עט וואס איז געווען ווערט 500 דאלער, אדער קען ער צוריק געבן די בהמה יעצט וואס איז ווערט 200 דאלער? הרי שלך לפניך, דאס איז דיין בהמה, דאס האב איך געגנב'עט, דאס נעם. איז וואס שטייט אין די ברייתא אזוי, גזל בהמה והזקינה עבדים והזקינו, אדער א בהמה אדער עבדים, משלם כשעת הגזילה, דארף ער צאלן כשעת הגזילה, ווייל ס'איז געשען ביי אים א שינוי דלא הדר, און וועגן דעם דארף ער צאלן דאס ער האט געגנב'עט. ר' מאיר אומר ניין, בעבדים אומר לך, ביי בהמה איז ער מודה, אבער ביי עבדים זאגט ער אומר לך הרי שלך לפניך. בעצם די מחלוקת, די נקודה דא איז, פארוואס ער זאגט הרי שלך לפניך ביי עבדים, איז ווייל ס'איז דא א גרויסע יסוד אז קרקע אינה נגזלת, דאס מיינט מ'קען נישט גנב'נען real estate. קרקע הייסט אייביג, מ'קענסט גנב'נען עפעס וואס דו נעמסט אוועק פון דיין רשות צו מיין רשות. איז אזוי האב איך עס געגנב'עט ווייל כ'האב עס אוועקגענומען פון דיין רשות און עס אריינגענומען אין מיין רשות. א הויז איז, א הויז בלייבט. יעצט איך קען זיך אריין רוקן, איך קען וואוינען אויף דיין קרקע, אבער ס'הייסט נישט איך האב עס געגנב'עט אז עס זאל ווערן, אז איך זאל האבן קניני גזילה אין דעם. נישט קיין נפקא מינה. נישט אזא זאך. א קרקע אינה נגזלת. דא תמיד שוין לערנען איך ווייס בבא מציעא בבא בתרא. פיין. יעצט די שאלה דא איז אזוי. עבדים האבן דאך א דין ווי קרקע אייביג. מענטשן האבן א דין ווי קרקע. עבדים איז איז דינם אזוי ווי קרקע. זאגט ר' מאיר אז א בהמה טאקע, א בהמה שהזקינה צאלט מען טאקע כשעת הגזילה. ווייל די שינוי קונה. אבער אבער די קרקע די עבד עבדים נישט. ווייל א עבד איז אזוי ווי קרקע, אינה נגזלת, ממילא פשט איז אז דיין עבד האט געוואוינט ביי מיך, ס'איז אייביג געווען דיין עבד, און אין certain sense איך האב אפילו קיינמאל נישט אוועקגענומען, און ממילא איז אלט, דיין עבד איז עלטער געווארן, ווען ער וואלט עלטער געווארן ביי דיך אינדערהיים וואלט איך נישט געדארפט צאלן, יא? אויב איז ער עלטער געווארן ביי מיך אינדערהיים דארף איך יא צאלן? okay, ס'איז נישט פונקט אזוי, איך פארשטיי, עס מאכט נישט קיין sense, אבער די idea איז אז האט א דין ווי קרקע. לאמיר גיין, תא שמע, גזל בהמה והזקינה עבדים והזקינו משלם כשעת הגזילה ר' מאיר אומר בעבדים אומר הרי שלך לפניך, ואילו בהמה כשעת הגזילה. ואי סלקא דעתך סבר ר' מאיר שינוי במקומו עומד, אויב די האלטסט ר' מאיר האלט אז שינוי נישט קונה, אפילו בהמה נמי, איז א בהמה אויכעט וואלט געדארפט די הלכה זיין אז ער זאגט הרי שלך לפניך, ווייל שינוי במקומו עומד, דאס מיינט אז דיין בהמה איז געווארן אלט ביי מיך אינדערהיים, די fact אז ס'איז געווארן אלט ביי מיך אינדערהיים איז נישט קיין סיבה איך זאל קונה זיין בשינוי ווייל שינוי אינו קונה. איז ממילא זעסטו פון דעם אז בעצם אלא לאו ושמע מינה קסבר ר' מאיר שינוי קונה, והכא קנסא דקא קניס. האסטו פון דא א בפירוש'ע ראיה אז ר' מאיר ווען ער זאגט זאלסט צוריק געבן די בהמה מיט די baby בעין איז נישט ווייל ער האלט אז די baby בעצם איז איז באלאנגט פאר די פאר די נגזל, ניין, בעצם שינוי קונה, און די גזלן וואלט עס בעצם געדארפט האלטן, נאר וואס? נאר ס'איז א קנס. וויאזוי ווייס איך? ווייל איך זעה אז פארקערט איז ר' מאיר מודה אז מ'דארף אז אז מ'דארף צאלן כשעת הגזילה. יא, פארקערט, ווען ס'ווערט ווערט 300 זאגט ער נישט צאל 300, ער זאגט צאל 500. זעסט אז ס'איז נאר א קנס. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא אמרי ר' מאיר לדבריהם דרבנן קאמר להו. ער זאגט אזוי, ר' מאיר, ר' מאיר נישט, ר' מאיר האט נאר א conversation, ער זאגט אזוי, לדידי שינוי אינו קונה. לויט מיך, מ'רעדט דא פון בהמות און עבדים וואס זענען אלט געווארן. איז די חכמים זאגן אז בהמות און עבדים ווערן אלט, איז צאלט מען כשעת הגזילה, מען צאלט, יעצט איז ווערט 300 דאלער, ס'איז געווען ווערט 500 דאלער, איז די רבנים, די רבנן זאגן פאר ר' מאיר דארט, אונז האלט מיר שינוי קונה, וועגן דעם איז ווען ס'איז אלט געווארן האט עס די גזלן קונה געווען און ער דארף צאלן פאר די באלעבאס וואס די value איז געווען ווען ער האט עס גע'גנב'עט, יא מיניג אזוי. וואס איז די נפקא מינה צו ס'איז שינוי קונה אדער שינוי אינו קונה, צו איך קען דיך צוריק געבן די זאך זאגן ס'איז דיינס, אדער פשט איז ניין, ווען דו האסט געמאכט א שינוי איז עס געווארן די גנב'ס, און ממילא צאל מיך דאס וואס איז געווען ווערד בשעת די שינוי איז געשען, דאס מיינט צאל מיך די העכערע value אין די sense, אין די case. איז די איז די חכמים זאגן, די בהמה מיט די עבד, זאגן פאר ר' מאיר, די בהמה מיט די עבד זענען געווען ווערט 500 דאלער בשעת'ן גניבה, יעצט איז ווערט 300 דאלער, דארף מען צאלן 500 דאלער, זאגט ר' מאיר אזוי, איך האלט regardless מען געבט צוריק די זאך אליין, בהמה, עבד, שיפ עס צוריק, הרי שלך לפניך, שינוי אינו קונה. נאר לויט דיך וואס דו האלטסט שינוי איז יא קונה, איז דאס איז נאר ביי מטלטלין, ביי קרקע זיי מודה צו מיך על כל פנים אז ביי א עבד אין די sense קען מען צוריק געבן, זיי זאגן אים ניין, מאכט הייס א עבד האט דין ווי מטלטלין נישט דין ווי קרקע, און ווען נישט. דאס זאגט די גמרא דא. ר' מאיר לדבריהם דרבנן קאמר ליה, לדידי וואס איך האלט שינוי אינו קונה אפילו בהמה נמי איז אויכעט דארף קען מען צוריק געבן כמו שהיא, אלא לדידכי דאמריתו שינוי קונה, אוי לי למי איז בעבדא דקרקע דמי, בקרקע אינה נגזלת, די וואס האלסט אז שינוי איז קונה א קרקע על כל פנים, אויף דעם איז נישט שייך קיין גזילה, און ממילא איז איז זאל מען איז זאל מען קענען צוריק געבן כמו שהיא. אמרי ליה אמרי לא, עבדא כמטלטלי דמי. פיין איז ווייטער ווייסט מען אונז נישט וואס די ווארט פון ר' מאיר איז, meaning technically מען קען עס פארענטפערן, די גמרא זאגט נישט, אייביג ווען די גמרא זאגט אזא זאך, ס'מיינט נישט אז די גמרא זאגט אזוי דארף מען לערנען, די גמרא זאגט אז אויב איך קען אזוי לערנען האסטו שוין נישט קיין ראיה, דו האסט מיר געברענגט א ראיה, ר' מאיר זאגט א בהמה צאלט די פרייז די 500 דאלער נישט 300 דאלער, זעסט א ראיה, זאגט די גמרא ניין, ס'מוז נישט זיין קיין ראיה, ס'מוז נישט זיין אזוי ווייל איך קען לערנען אז עכט איז עס לדבריו דרבנן קאמר, און ממילא האט מען נישט קיין ראיה. תא שמע, איז ווייטער וואס איז אונזער quest, וואס וויל מען אונז דא וויסן, אונז וויל מיר וויסן לויט ר' מאיר וואס האלט אז מען געבט צוריק די פרה מיט די baby אינאיינעם בעין, איז עס ווייל ער האלט שינוי אינו קונה אדער איז עס ווייל ער האלט ס'איז א קנס? דאס איז אונזער שאלה. זאגט די גמרא תא שמע לצבוע איינער געבט פאר א פאר א א shop, ער האט ער האט וואל, ער וויל עס dye ען, so ער גייט צו א shop, איינער וואס טוט עס, און ער וויל לצבוע לאדום, לצבוע לאדום, אדום, I'm sorry, ער זאל עס אים פארבן רויט, וצבעו שחור, אדער שחור וצבעו אדום, איז אדום, ער איינער געגאנגען און ער האט געבעטן איינעם פארב עס מיך רויט, ער האט עס געמאכט שווארץ, שווארץ אדער רויט, יעצט ער איז technically א גזלן, אבער עכט meaning אזוי, יענער, יענער דארפסט טראכטן פון דער painter, יא, דער וואס איז גע dye ט, ער טראכט, שווארץ, א מענטש איז משוגע, איך האב א שיינע רויט, ער קען עס פארקויפן פאר דריי מאל די value, ס'איז סאך שענער, איז מאכט ער יענעם א surprise, יעצט יענער זוכט נישט די surprise, ווייל יענער גייט א בעקיטשע, ער דארף א שווארצע בעקיטשע, נישט קיין רעבישע, קיין שטיקל קיין רויטע בעקיטשע, א שווארצע בעקיטשע, איז ער, איז ער האט גארנישט פון רויט, איז איז יענער איז technically א גזלן, אבער נישט עכט א גזלן, מיין נפקא מינה, איז נישט קיין מענטש וואס וואלט געפאסט צו קנס'ענען. דער גנב וואס גייט גנב'נען א בהמה אין די high season וואס ער גייט יעצט געבן birth, ער ווייסט פונקטליך ווען צו גנב'נען, ער איז נישט ביי mistake געגנב'עט א פרה אין די צייט, און ממילא אים קומט א קנס. אבער דער מענטש וואס וויל דא מאכן עפעס א שיינע surprise, אים קומט א קנס? עס קומט נישט קיין קנס. ער דארף צאלן, whatever דארף צאלן, עס קומט נישט קיין קנס. למעשה די הלכה איז, לאמיר זען, איך ווייס נישט, לאמיר זען די הלכה. לצבוע לאדם וצבעו שחור שחור וצבעו איז אין די wrong ביזנעס ער איז color blind לצבוע לאדם וצבעו שחור שחור וצבעו אדום ווי די הלכה ר' מאיר אומר לא דמי צמרו ער דארף צאלן די value פון די רויע וואל ער האט אים דא געגעבן רויע וואל און ער האט אים געגעבן וואל וואל איז לאמיר זאגן ווערט פופציג דאלער נאכן פארבן איז עס ווערט הונדערט דאלער איז ער דארף אים געבן פופציג דאלער יעצט אויב ר' מאיר האלט אז שינוי אינו קונה דאס מיינט אז דער וואל איז ווערט, זיין ווארט, זיין וואל איז ווערט הונדערט דאלער, וואלט מען געדארפט force ן אז. נישט קיין נפקא מינה, וואס הייסט די אנדערע color? ס'מיינט אז מיין וואל יעצט איז ווערט הונדערט דאלער, right? לויט דער וואס האט עס געברענגט נישט. ער וויל דאך נישט שחור. נישט קיין נפקא מינה, אבער איך האלט שינוי אינו קונה. אויב דו האלסט שינוי אינו קונה, וועמען באלאנגט די וואל יעצט פאר? ס'באלאנגט נאך אלץ פאר די פאר די פאר די מענטש. אבער דאס איז נישט קיין שבחה. ס'איז אוודאי איז א שבח, ס'איז א שבח, שבח איז א מציאות, אין די market קאסט דאס יעצט מער, פופציג דאלער מער. דער painter איז דאך גערעכט, ער ווייסט וואס קאסט מער, ער האט אים געמאכט א גוטע דזשאב, ס'קאסט סאך מער יעצט. so לאמיר זאגן יעצט ער האט אים געגעבן וואל ווערט פופציג דאלער, יעצט איז דער וואל ווערט הונדערט דאלער, די הלכה איז אז דו ביסט הייסט א גנב און דו דארפסט אים צאלן כשעת הגניבה, אין אנדערע ווערטער דו דארפסט אים צאלן פון די מינוט פאר די, דו דארפסט אים צאלן די פופציג דאלער. אויב דו האלטסט אז שינוי אינו קונה וואלסטו אים געדארפט צאלן הונדערט דאלער ווייל זיין וואל איז ווערט הונדערט דאלער. און דו מוזט עס אפקויפן פון אים, און ממילא דארפסטו. Technically אויב שווארץ איז ווערט seventy five dollars, רויט איז ווערט א הונדערט דאלער, דארף מען געבן seventy five אדער fifty? אה, דאס איז א גאנצע גמרא, דאס איז פיין, דאס איז, ניין, דאס איז א גאנצע גמרא, דאס איז יא, פיין, איז ווי די גמרא טאקע? דאס איז שפעטער, די גמרא איז דא שפעטער, איז איז וואס איז די, למעשה וואס זעהן מיר דא? איז ר' מאיר זאגט, לצבוע לאדם וצבע שחר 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 אדם ר' מאיר אומר נותן לדמי צמרה, דמי צמרה אין, דמי צמרה שבח לא, זעהסט ער דארף נישט צאלן די שבח, אי סלקא דעתך סבר ר' מאיר שינוי אינו קונה, דמי צמרה שבח בו למעשה אולי. פארוואס? ווייל דיין זיין יענעמס וואל איז ווערט הונדערט דאלער ווייל די שינוי אינו קונה, און דאס דארפסטו אים געבן, דאס דארפסטו אים אפקויפן פון אים, אלא לאו שמע מינה קסבר ר' מאיר שינוי קונה, והכא קנסא הוא דקא קני שמע מינה. זעסטו מיט דעם וואס ר' מאיר זאגט אז דו דארפסט נישט יענעם compensate ן פאר די גאנצע וואל, דארפסט נישט געבן, meaning ס'איז נישט פשט איך זאג אז יענעמס וואל איז יעצט רויט, און און די און די painter דא דארף אים געבן הונדערט דאלער, מיט דעם וואס דו זאגסט דארפסט אים נאר געבן פופציג דאלער, פשט איז אז מיט דעם וואס דו האסט גע'גנב'עט פון אים, פשט איז דו האסט אים נישט געפאלגט, האסט געמאכט א אנדערע קאלער dye האסטו גע'גנב'עט, און שינוי איז קונה, קומט אויס אז די רויטע וואל יעצט באלאנגט פאר די painter, ס'באלאנגט נישט פאר די מענטש, און און וואס האט ער גע'גנב'עט פון אים? ער גנב'עט פון אים א רויע וואל, ווייל ווען איז די גניבה געשען? די גניבה איז געשען בשעת וואס איך האב עס געפעינט, קומט אויס וואס האב איך גע'גנב'עט פון דיר? איך האב דאך גע'גנב'עט פון דיר רויטע וואל, זעסט אזוי האלט ר' מאיר שינוי קונה. איי פארוואס זאגט ער מ'דארף צוריק שיקן די מאמע מיט די קינד? דאס איז ווייל ווייל ס'איז א קנס. פיין. דאס איז איין מהלך אין לערנען די שאלה. מהלך number one. אין שיטת ר' מאיר. יעצט מהלך number two אין שיטת ר' מאיר. איכא דאמרי. הא לא איבעיא להו. די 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 אונז האבן קיינמאל נישט די שאלה. פארוואס? מדאיפוך רב ותנא גזל פרה והזקינה עבדים והזקינו בית שמאי כשעת הגזילה דברי ר' מאיר. חכמים אומרים עבדים הראש שלך לבניך. איז ודאי ר' מאיר שינוי קונה. והכא קנסא הוא דקא קניס ליה. פשט איז אזוי, אונז האבן פריער געזען א ברייתא א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, וואס געשעהט ווען איינער גנב'עט א בהמה און עבדים זיי ווערן אלט, אונז האבן געזען אז די חכמים האלטן אז מען דארף צוריק צאלן כשעת הגזילה, דאס מיינט שינוי קונה, און ר' מאיר איז נישט קלאר, א עבד זאגט ער, א עבד א עבד קען מען צוריק געבן, א בהמה קען מען נישט צוריק געבן, דארף מען צאלן כשעת הגזילה. למעשה רב, מאיזה סיבה שהיא וואס מען גייט זען שפעטער, רב האט ארום געדרייט די שיטות, רב האט געזאגט אז ר' מאיר זאגט אז אלעס דארף מען צאלן כשעת הגזילה, דאס מיינט שינוי קונה דארף אלעס צאלן כשעת הגזילה. די חכמים דינגען זיך צווישן מטלטלין עבדי כמקרקעי דמי אדער נישט. על כל פנים, איין זאך זעסטו קלאר, obviously, אז ר' מאיר האלט שינוי קונה. פארוואס? ווייל דו גנב'סט א בהמה ס'ווערט 500 דאלער, ס'ווערט יעצט 300 דאלער דארפסטו צאלן 500 דאלער. פארוואס? ווייל שינוי קונה, וואס איז געווארן דיין, ווייל דו האסט גע'גנב'עט, דו האסט געהאט א קנין אין די גניבה בשעת ס'איז געווארן, פון, דו ביסט געווארן established גנב וואס איז מחיוב צו צאלן ווען ס'איז געווען ווערט 500 דאלער, און דו האסט קונה געווען די שינוי, דורך די שינוי האסטו קונה געווען די בהמה, דארפסטו צוריק צאלן 500 דאלער. איז אויב איז אויב איך לערן אזוי, איז פשוט אז שינוי קונה. איי פארוואס זאגט ר' מאיר אז מ'דארף צוריק געבן די בהמה מיט די קינד צוזאמען? ווייל ער האלט אז ס'איז א קנס. איז דאס איז נישט די שאלה. וואס איז יא די שאלה? די שאלה איז אזוי, ווען האבן חזל לויט ר' מאיר געקנס'עט די גזלן? האבן זיי אים אייביג געקנס'עט across the board? אפילו בשוגג? meaning איינער קען זיין א גזלן בשוגג? ער וויל נישט גנב'נען, ער ווייסט נישט אז ס'איז גניבה, אדער מ'גייט זען באלד די קץ, די גמרא גייט יעצט ברענגן אז ער האט געקויפט פון א גנב, so ער איז נישט די גנב, ער איז נישט קיין גנב, ער אדער ווייסט ער נישט אז ס'איז געגנב'עט אדער ער ווייסט נישט אז געגנב'עטע זאכן איז שינוי קונה אדער שינוי אינו קונה whatever it is. וואס איז אין א case ווי א מענטש קומט אים נישט קיין קנס? איז דארט האט מען אים בכלל געקנס'ט אדער נישט? לאמיר זעהן. איז כי קא איבעיא לן, אונזער איבעיא איז אזוי הכי איבעיא לן, כי קא קניס במזיד אבל בשוגג לא קניס, או דילמא אפילו בשוגג נמי קניס. ווען איז די קנס לויט ר' מאיר? ווייל again, לויט ר' מאיר, לאמיר געדענקן, מעיקר הדין איז שינוי קונה. נישט מעיקר הדין. איי, ווען ס'איז נישט שייך קיין קנס, איז שינוי קונה. למשל, ווען ס'איז געווארן ווייניגער אין value, איז שינוי קונה. זאג איך אז דו האסט געגנב'ט א בהמה ס'איז ווערט 500, און היינט איז עס ווערט 300, דארפסטו צאלן 500 ווייל שינוי קונה. נאר די שאלה איז, ווען ס'איז ווערט, ווען דו האסט געגנב'ט א בהמה ווערט 500, און יעצט איז ווערט 700, וואס דעמאלט זאגן די חכמים אז דו דארפסט צוריק צאלן 500, זאגט ר' מאיר אים ניין מ'גייט דיך געבן א קנס אפילו שינוי קונה, כ'גיי דיך געבן א קנס און דו דארפסט צוריק געבן די וואל אויכעט. ווען זאגט ער דאס? דווקא ווען דו ביסט ממש ווען די גנב איז ממש א רשע, אדער אפילו ווען ער איז א שוגג? ס'איז דא מרא תשע מ חמשה גובים מן המחוררים. ס'איז דא ס'איז דא כל מיני שעבודים וואס א מענטש האט, ווען איינער איז שולדיג א צווייטן געלט, איז איז דא צוויי איז דא צוויי levels אין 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 נכסים וואס דו קענסט נעמען פון מיך. ס'איז דא בני חורין, דאס מיינט זאכן וואס זענען ביי מיך אינדערהיים, כ'האב כ'האב אפאר properties אונטער מיין נאמען, איז דאס, דאס קענסטו קומען נעמען די properties, אדער קענסטו גיין נעמען מיינע properties וואס איך האב שוין געהאט פארקויפט. דאס הייסט משועבדים, right? מ'האט שוין געלערנט טויזנט מאל וועגן דעם. אבער די idea איז אז משועבדים קענסטו נאר נעמען אויב דו האסט א שטר, משועבדים קענסטו נאר נעמען אויב מענטשן ווייסן, משועבדים איז אסאך מער complicated ווייל דו גייסט דא ארויסנעמען געלט פון א צווייטע מענטש, גייסט ארויסשטויסן א אנדערע מענטש פון זיין הויז וואס האט נישט קיין שייכות, ווייל איך האב געהאט גע-own ט די הויז, basically א lien, יא, משועבדים מיינט א lien. יעצט א lien איז נישט אזוי פשוט, right? ס'איז אסאך שווערער ארויסצונעמען עפעס דורך ווען ס'איז דא א lien ווי ארויסנעמען א property וואס איז אונטער דיין נאמען. איז ס'דא פינף פינף cases ווי מענטשן קענען נאר נעמען בני חורין. דהיינו זיי קענען נישט ארויסנעמען קרקעות אויב ס'פארקויפט. וואס זענען זיי? פירות, שבח פירות, איז גייט מען שוין זען וואס דאס מיינט, מקבל ללזון בן אשתו ובת אשתו, איינער, basically א חוב, איינער וואס האט זיך אונטערגענומען ווען ער האט חתונה געהאט צו support ן זיין, די קינדער פון זיין ווייב, זיין ווייב האט חתונה מיט א, אירע קינדער, ער גייט איר support ן, יעצט דאס איז א זאך וואס מען קען נישט רעכענען וויפיל עס גייט זיין ווערט, so ווען מענטשן קויפן פעלדער, איינער גייט קויפן דיין פעלד און ער גייט זאגן okay דער מענטש האט א חוב אויף זיך אז ער דארף support ן דאס, עס קען אמאל זיין עס גייט קאסטן מער, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז גוט פאר די market אז מען זאל קענען ארויסנעמען עפעס וואס, meaning אזוי, לאמיר זאגן דו האסט א חוב פון ווערט טויזנט דאלער, יעדער ווייסט ס'איז ווערט טויזנט דאלער, איז ווען איך קויף דיין הויז גיי, איז יעדע מאל ווען איך קויף דיין הויז גיי איך מאכן דיינע finances, דאס מיינט איך גיי טראכטן אזוי okay, איך האב געבארגט טויזנט דאלער, דו האסט כך וכך properties, דו מאכסט כך וכך געלט א יאר, טויזנט דאלער, מען גייט נישט אוועק נעמען די הויז פון מיך, right? אזוי אזוי טראכט איך, איך, ווען איך קויף פון דיך מוז איך מאכן דיינע finances פאר דיך, אבער אויב דו האסט א open check, דו גייסט support ן די חברה פאר life, איך איך ווייס נישט וואס דאס מיינט אפילו, ממילא קיינער וויל, דאס דאס גייט הרג'נען די market, און ממילא חזל האבן קובע געווען אז אפילו עס איז א חוב technically, די חוב קען מען נישט גובה זיין פון פון משועבדים, ווייל עס גייט הרג'נען די market. אויך און נאכדעם גט חוב שאין בו אחריות וכתובת אשה שאין בה אחריות. וואס איז אחריות? אחריות מיינט די insurance וואס איך נעם אז אויב מען גייט אוועק נעמען די די אחריות מיינט אז אויב איך פארקויף דיך א הויז, און איך זאג, איך שרייב דיך אז אויב מ'גייט אוועקנעמען די הויז גיי איך דיך דארפן צאלן פאר דעם, איך ווער מחיוב צו צאלן פאר דעם. יא, איך נעם responsibility, insurance, אויב א אנדערע בעל חוב, basically א lien, לאמיר זאגן גייט נעמען, איינער גייט קומען נעמען די הויז, גיי איך דיך צוריק צאלן די געלט פאר דעם, איך גיי דיך צוריק געבן די געלט. איז וואס איז אויב איינער האט פארקויפט א חוב, איינער האט אדער א כתובה וואס א מענטש האט, basically ס'איז שטרות וואס א מענטש האט אן קיין אחריות, איז אויב ס'איז נישטא קיין אחריות, איז אויב איז דא בני חורין, אויב ס'איז דא אפענע properties אין מיין נאמען, קענסטו עס נעמען, אבער אויב ס'איז דא זאכן וואס זענען שוין פארקויפט קענסטו נישט נעמען, ווייל אן קיין אחריות קען מען נישט אוועקנעמען פון משועבדים. פיין. איז יעצט. ווי האלט מען דא? על כל פנים, דאס איז די פינף חברה וואס קענען נאר נעמען פון בני חורין און נישט פון משועבדים. יא, די חברה וואס האבן נישט קיין אחריות ווייל זיי האבן נישט קיין שטר. זיי האבן פריער געזאגט די איינציגסטע וועג וויאזוי דו קענסט גיין ארויס נעמען משועבדים פון א צווייטן איז אויב דו האסט א שטר, ווייל א שטר איז דא א קול, ס'איז דא א רעש, מענטשן ווייסן דו האסט געבארגט, ס'איז ס'איז א record, דאס איז די idea. עפעס איז א record קענסטו נאכדעם גיין נעמען, וואס? יא, ס'גייט, ס'איז בעצם ממש אזוי, ווייל אויב עפעס איז א record גייט ארויפקומען אויף די title, עפעס איז נישט א record וואס האט נישט, ס'איז קיינמאל נישט געשריבען א שטר אז דו האסט דיך אונטערגענומען די אחריות, און ממילא ווי קענסטו קומען יעצט ארויסנעמען פון א צווייטן, קיינער האט נישט געוואוסט דערפון. על כל פנים, דאס איז אלץ נישט אונזער סוגיא. די idea דא איז, אונז וויל מיר צוקומען אז דא, ס'איז דא פירות און שבח פירות. וואס איז דאס? איז די ערשטע זאך איז אז אונז זוך מיר א solution לויט ר' מאיר. די ערשטע זאך אונז גיימיר קובע זיין אז די ברייתא ר' מאיר רעדט דא. פארוואס? ווייל ר' מאיר האלט אז ס'דא א קאנצעפט פון א שטר שאין בו אחריות, א גט אשה שאין בה, א כתובה שאין בה אחריות, חכמים האלטן נישט דא אזא זאך. חכמים האלטן אז יעדע מאל דו פארקויפסט א הויז פאר איינעם, יעדע מאל דו נעמסט דיך אונטער א געוויסע שעבודים, איז אפילו דו האסט דיך נישט אונטערגענומען אחריות האלטן אונז טעות סופר, דאס מיינט אז מ'זאגט okay דער שטר האט נישט קיין אחריות, זאגן אונז, אונז קוקן אן די כתובה לאמיר זאגן וואס האט נישט קיין אחריות, חזל זאגן, ס'האט דער סופר האט פארגעסן עס צו שרייבן, עכט האסט דיך יא אונטערגענומען אחריות, נישט דא אזא זאך איינער נעמט זיך נישט אונטער אחריות, ס'מיינט אחריות טעות סופר, אויב ס'שטייט נישט אחריות רעכנט מען עס א טעות סופר, אין אנדערע ווערטער, ס'איז אייביג דא אחריות. ווער האלט נישט אזוי? ר' מאיר, ר' מאיר האלט נישט אחריות טעות סופר, ר' מאיר האלט אז ס'איז דא א קאנצעפט פון א שטר וואס האט נישט קיין אחריות אין אזא case, און ממילא די ברייתא רעדט פון ר' מאיר. פיין, יעצט איז שוין נישט נוגע די אחריות part. יעצט גיימיר צוריק צו פירות און שבח פירות, לאמיר זען. מאי שמעת ליה דאמר אחריות לאו טעות סופר ר' מאיר. וקתני, פירות און שבח פירות. אז פירות און שבח פירות קענען נאר נעמען משועבדים, וואס מיינט פירות שבח פירות? שבח פירות היכי דמי, כגון שגזל שדה מחבירו, איינער גע'גנב'עט א פעלד פון די חבר ומכרה לאחר והשביחה, פשט איז אזוי, איך האב גע'גנב'עט פון דיך א פעלד, יא? איך האב גע'גנב'עט פון דיך א פעלד, יעצט בין איך, לאמיר זאגן, איך האב גע'גנב'עט פון דיך א property, איך האב גע'גנב'עט און איך האב גע'גנב'עט און איך האב געבויט א הויז אויף דעם, יעצט איך האב גענומען די הויז, איך האב עס פארקויפט פאר אים, יעצט ניין I'm sorry. איך האב געגנב'עט דיין הויז, איך האב פארקויפט צו אים דיין property, איך האב פארקויפט די property פאר ארי, יעצט ארי האט געבויט אויף דעם א הויז. די הלכה איז אז קרקע אינה נגזלת. די property, די הויז, די גאנצע זאך דארף צוריק גיין. יא איי, ער האט דאך משקיע געווען דא, ער האט ארויף געלייגט דא אפאר הונדערט טויזענט דאלער, איז דאס קומט ער נעמען פון מיך. יא? זייער פשוט. לאמיר זען. ניין I'm sorry, ער נעמט עס פון דיך, וואס רעד איך, דו האסט די הויז, איז דארפסטו צאלן פאר דעם. לאמיר גיין. צו די גמרא, אונז גייען אונז גייען גייען נישט גיין all the way. זאגט די גמרא היכי דמי כגון שגזל שדה מחבירו ומכרה לאחר והשביחה והרי יוצא מתחת ידו כשהוא יוצא מתחת ידו, יא? איז יעצט כשהוא גובה, ווען ער קומט נעמען די געלט, ווען ווען ער קומט נעמען די געלט, איז גובה פון די נגזל, ווייל די נגזל יעצט באקומט א פעלד ווערט פון א מיליאן דאלער מער, איז סיי ווי איז דארף ער צאלן פאר דעם, איז גובה את הקרן מנכסים משועבדים ואת השבח מנכסים בני חורין, איז אזוי, די עצם, די קרן, ער קומט צו מיך, יא, איז ער קומט צו מיך איז ער נעמט פון מיך די די קרן, איך האב זיך אונטערגענומען אחריות, פשט אזוי, ווען איך האב דיך פארקויפט האב איך גענומען האב איך גענומען, מסתמא הייסט עס אפילו, ס'הייסט נישט title insurance, וואס איז title insurance? יא, איז פשט אזוי, איך האב דיך פארקויפט, איז דו, ער קומט נעמען די הויז, right, איז ער, ער גייט נעמען די הויז, איז דו קומסט צו מיך, זאגסט מיר איך האב אוועקגענומען די הויז, איז דארף איך דיך צאלן, דארף איך דיך צאלן די גאנצע, איך דארף דיך צאלן פאר די הויז, איך דארף צאלן פאר אלעס, איז אזוי, די קרקע קענסטו נעמען היות ס'איז אינשורענס, ס'שטייט אין א שטר, קענסטו עס נעמען פון מיינע משועבדים, אבער די זאכן וואס דו האסט צוגעלייגט אויף דעם, דאס שטייט נישט אין די שטר, דאס דארפסטו נעמען פון בני חורין. פיין. למעשה אבער איז גורם ראש מיעוט וואס א שוואכע בן חוץ בני חורין. דאסר בעל ארע ושוקל ארע ושבחי, ער נעמט די הויז מיט די מיט די property, איז איז ער קען עס נעמען, מאי לאו רעדט מען. מאי לאו בעם הארץ דלא ידע קרקע נגזלת או אינה נגזלת, ואפילו הכי קאתי בעל קרקע ושקיל ארעא ושבחיה. ושמע מינה בשוגג נמי קניס. זאג מיר, מ'קען דאך, איך פארשטיי נישט, ס'קען דאך דא זיין אז דער לוקח, מ'רעדט מיר פון דיך, איז א מנהג, אייביג ווען חזל רעדן פון א פון א general הלכה, דארף מען פראבירן לכאורה צו include ן יעדעם איינעם, אויב נישט וואלסטו געדארפט specify ען. עס קומט אויס חזל זאגן דא א blank הלכה, אז אפילו איינער וואס האט געמאכט א שינוי, יא, האט געמאכט א שינוי אין די קרקע, געמאכט א גרויסע שינוי, ער האט געמאכט א הויז, איז איז אזוי, איז אפילו איינער וואס ווייסט נישט אויב קרקע נגזלת איז אינה נגזלת, נאך אלץ איז די הלכה איז אז מען קנס'עט אים, ווייל מען קנס'ט אפילו בשוגג. און ממילא האבן מיר יעצט, איז איז אונזער אונזער שאלה איז געווען אזוי, אויב דו האלטסט שינוי אינו קונה, וועגן דעם דארפסטו צוריק געבן די הויז, למעשה אונז האבן established ר' מאיר האלט שינוי קונה, און די ברייתא וואס רעדט דא איז ר' מאיר, קומט אויס אז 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 שינוי איז יא קונה, און די גאנצע סיבה וואס מען דארף צוריק געבן די זאך בעין איז אלץ א קנס, זעסט אפילו בשוגג איז דא א קנס, זאגט די גמרא ניין, מען רעדט פון א תלמיד חכם וואס ווייסט, און וועגן דעם קען מען אים קנס'ענען. תא שמע פשוט דינג ביז די צוויי פינטלעך, תא שמע, לצמוח לאדם וצמח שכח שכח וצמח לאדם, מען רעדט דאך דא פון די מענטש וואס האט דאך געוואלט מאכן א שענערע בעקיטשע ווי דו האסט געוואלט, איז ר' מאיר אומר נותן דמי צמרו, דמי צמרו אין דמי צמרו ושבחו לא, ואי סלקא דעתך בשוגג נמי קניס, דמי צמרו ושבחו בעי למיתב ליה. meaning, דאס האט א דין ווי א שוגג, ווייל ער איז נישט קיין גנב. ער איז א ארבעטארער וואס וויל מאכן א שענערע דזשאב, אדער האט נישט געכאפט, ער האט נישט געכאפט אז דו ווילסט דווקא רויט, ער האט געמיינט מאך מיך א שיינע color, ער care ט נישט בעצם, יא, meaning דער מענטש איז נישט malicious, און ס'קומט אים נישט קיין קנס, אפילו הכי, נישט אפילו הכי, וועגן דעם לכאורה למעשה זעסטו אז ער צאלט נישט, ער דארף נישט צאלן, דא למעשה קנס'ט מען אים נישט, ער דארף נאר צוריק געבן דמי צמרו, זעסטו אז בשוגג איז נישטא קיין קנס. אלא לאו שמע מינה במזיד קניס בשוגג לא קניס, שמע מינה, פון דא זעהסטו מנהג אזוי, אויב וואלט מען אויב וואלטן אונז געזאגט אז בשוגג נמי קניס וואלט אויסגעקומען, אויב אויב אונז וואלט מען געזאגט אז בשוגג נמי קניס אפילו דער מענטש דער דער צבע וואס ער האט א דין ווי א שוגג וואלט מען אויך געדארפט קנס'ענען, אויב די הלכה איז אז מען קנס'עט יעדער איינער וואס יעדער גנב, און ס'איז נישט קיין חילוק צווישן א צווישן א שוגג און א מזיד, איז דער צבע וואלט מען אויך געדארפט געבן א קנס. מיט דעם וואס מ'זעט אז די הלכה איז אז דער צבע דארף נאר צאלן כשעת הגזילה, ער דארף נישט צאלן דמי צמרו ושבחו, זעסטו פון דעם אז במזיד קנסו רבנן בשוגג לא קנסו רבנן.